chicas, bienvenidos a mi canal. Hoy vamos a hacer un slime con yogur. Bueno, vamos a empezar ya. Ya les hemos pasado con el yogur, o sea que hay el azúcar. Y ahora vamos a remover. Ya se ha hecho slime. Bueno, ahora voy a probarlo. ¡Rico! Bueno chicos, espero que le des un like y os suscribáis a este canal.